bona ari utungire omugweka nongo onyasaye ekerora ikobe bo tokona kuligereri bantu nchengo ikanda ase nanyora abalemavu bakulirana nanyamunyamu bono ngosoka abantu ba Bugepo. Ingi nyoleteri monkarangeri guria atandie crusade. Dia atandi naga kanisa gake. Ba ichikanisa chindi chikanga aka kanisa akuna gake. Ntotageti kungana na karo kubale kungana chikanisa ibere. Mulisi agachia kandi akandeta. Konya bagachire bare to monto kuru Tanzania omorandi tacha epurupiti ere gochigorari. Bagateba nyamunyamu to gocha gojetagora bono ali to go ikambate ali nongochi. Saa sita igora abantu bachete nechisimi nkobwata limo kabere gatatu chwa ori igoro nate Nyasaye mbiyamo no gwantu ngite kerema bagocha kurigereria kerema iga na baringana ria Nyasaye abantu batolika tonyoro bugimo bwa kale na kale. Haleluya. Nyasaye tigato senie na ndatu agache butambe asobuya bwa Kristo motori ito tosabe mbiyamo na Nyasaye singe nchubuya bwao biyamo no kwaretera ringana eri asenchirengia na nde biyamo na singe nchutwa iguro bya bwao ono tokonye tugitere obuya bwao butoisane una butana butoisana linde kera abande bago toligera limuna atole birema abande baligera ringa atole meuko tweba kweligera litwensinga twao tokanire twabeire mamincha no kugani kwao igotogane tiama abira kurwa sore munyare kubugo twabera kabo munyakero goito meroberie tigarete twayebekire sama oka okole munorigetie so bya bwa Kristo motori oito. Amen. Bono yo minto ntage toche gocha mondetere gocha ere twachira rero uyo minto Doris akianga abantu bali mu bwate magoro iga moko minyokanga mwamondete ire gocha ere mokoleta iga mondete gocha ere twachira rera igone ero otoretire kiumbe kitu agicagite WhatsApp tokona gochatiga twarandia twasomania twakora naro uri ore koru umusani naro uri gocha timati go senero uri okwana kurukerina injugocha naye bono togocha twakwana naye masaba oyo nere tobwate kiumbe kia masabo intobwate nere nkamotebi nkamwari ganinga akimusani one rende tokona gotera naye togocha naye nero ochire akole tibuya injugo mondetere momo ngochare sawa kakona gwe prepare ntuacha nabasania ekirenga tuachira na mbeyemo to create awareness igoro y'abantu babwatoborema nandi mubanche moroche omontara chaba bolina imwanchi tabantu babwatoborema mbalenga bagoteba mbabanchete moimo kirigoro mbuya lakini omate nabo moko imokimbuya amanye ko baboli no bagachete chicho cyaba kire kando ngango bali mwagachete chicho kire kando cy'abantu babwatoborema paka ikanisa ngango ondeta iyo ntango imwagachete morose tienchera esekere barache baratimboke iga paka baike kanisa ondeta iyo ebinto nebinge mubwenete gokora igo ntura aba friendly na people with special needs igo bali twabe koko boko igoro igo twabe casting enchugo tamanya ntura akole binto biribiga neirie erinde bibakonye banyare ko bakwenderera
igo twaimokia senge njo tagortiki tutamanyeti igo yo minto gukuna kuyarigania igana abageni bali baombacha mbali bataracha abageni bonsi pi bali ba oyo minto dori siarangireti imore gatia somo kutano moro inchugocha inchune kirogo kia gocha ibona litotete gukura inchugocha bali mwarangireti inchugocha abageni bonsi pi paka anko yane nko kwando tere na turatera anko oyo nanko yane nimwanjite sana tororo reri rwa watera sana mbia mano beka gocha umobisa welcome bali bonse pe bali ngabageni baye pera ase tole ni kiruded na aba baminto bono ekeombeke twaroche turacha kaiga na tocha nonyene siringi isano tutigero yo minto tomate biagenderete ko babuya biamono karibu ngando chabaga nimbaro ayebono nataka nakinataka moreto yo mintonsa biamono kako na kuyarigania olini kako na kuyarigania tokoleta kotera molini atera gotera alafu kako na kuyarigania kagukura tugukura umuchango yoiga ntoende lunch yake tuirane toleta matera tokole matching mwarra matching ntwakora buya igo nturakura gukora tule ngokora tule igo tigatora mwari bagoyo kera twendete kuna kuyarigani igo nayenganyeta egere toroberi na kitogo togo kore function ye enyare ko bage kohera buya mbia mana okay nabatebia umusibati nale nanje natagete koleta gocha inamba yambolete okurukumeri twakabeire nere conference nyamira nere ukabeire omonene kiri twatana ne tuona ino mugacha gocha tugatigararia gaite no murayare inche morigie motebia koromokia tugucha gocha tonyora atiristi ayabuna gwatenere department ye diria abantu bakurangiri gubagende chikambi tuachiete Malawi tukaenda Nakuru tukaenda Mombasa tukaenda Nairobi ramuna bantu gutari gutwigeri guguru y'abantu bwato barema wana inumwa imo igotuma muntu no eno yomo igo guchakira next round una moko igunga abare mafumba takeira segete imoka baire egere begera mangi diamond Yes,
Wanjani wanyorete keronje nasirete Wanjani wanyorete keronje nasirete Amen. Lakini mwagoteba bono ntutagete gokora egenteke ma oyoyo minto nantebi ngana abwata abageni baya nande ntegete tobarike in a special way nabageni abambuya mwakora mwacha mwaigwa okorangirigwa mwacha igo ekera abantu tobwata obore matore iga twarangirie omogeni achire tokuigubuya igo bono ntaite ko mwari baga abageni abachide kanke bakwane ngana yemo bakoro gusangiriria na ntu bali twacha muna timu yabo tware takendegeke kamo totererie urwororo tumanye go chesa abantu muna moreiga tumosire kabisa tosirane elinde torrenga oyo minto tokumutiga tokogenda nande ka togochikogenda esande kitambo togocha koira na tonyoro ukinire inchi oinoro mogo koito igon nagokire sana nande nagokire egentokero kina abancheire rero twacha ka late lakini mukirete mutegererete nande ondete yonchara yarire igo moseniwe esa tigandire kubaseni eyo minto welcome. Thank you my dear man. God bless you. Hamchambo ni nyote. Hamchambo. Hey, nimefurahia sana leo. Nimefurahia kupata wageni special. Mumewaiona wageni special kama hawa? Mwanya kunyora wageni gesonso bare special bunaba. Nyaki mogoteba. Ngareganeria ngabageni kimogogete. Mbiyamono. Habageni bane mbiyamono. Narigeta abageni abange. Even my brother Efani simisati sijui ametuma nani. Aliniambia atatuma mtu lakini sijui ametuma nani. Kwa niaba ya abageni nitaanza our brother Sammy is my cousin. Asimama awasalimie na awaambie yeye ni nani. Ndio mpatiane hivi wote msalimiane. Nimempea hiyo jukumu yeye yani abatebi abageni bane. Karibu. Thank you, my sister. Abana beruoti ya igoro tigamba kwanye marogo bengi yabwairire buya mono my brother and my sisters wale wote wako na living with disability yamba kwanye mbiya murasiriteria Yesu. I am highly humbled asenchiri ikwarandirio gokumia Nyasaye tigaba sesenie. And I'm touched, so much touched. May God bless you. Omwana oyo minto otokugamba nere simikire ngaki
nanya ko ngotema nguchinde kumukwani nyomba tinaika nyomba ndi kubakwani lakini akerante betyo gose na makoso usikose nkaranga no watu wabwate kambi nalenge kambi seita ekerubesi die church mbanti getoro kanisa yane nkoba muno Nyamataro oyo ne kwaya member ya Nyamataro nonyo ogenda kirina kisina muroche bachire ko tuburansa abone iganga bwana dikon yani uroche ngatindia lakini nakamororire ono materium ya sana diamono abaminto kona minyoka gocha ngana nyorirwe naba shock dinga nkurandi mure nabuli tengana nyoriru kabisa gongo ikankwanyu mwana yo minto ngosoke lakini na vile blessed so much ne ringana lyo monene ono aso gwenge na acha na my son my last born son ya kwa Alban awasalimia tu na kimori asa Marekani koro kwa Alban Ogeto mtenia mokogoti wa Principal Samuel. Thank you. Nero mwana no moke nero lenge nyomba abande mbayo bono gotwacha to witness this wonderful occasion lakini again taken be above all the kind of blessings to anyorire agwetera senchiri ne again taken njigande taga ono gaki abaminto abageni mbacha abange bali mutamanye tinje Samuel Ogeto on the Principal Gesura Secondary naende miaka yane madam yairire kutita yande kurugesura miaka yane yairire kurwo mwako yugo pando soke isikonkolega asiende ya muhimu nani ningenda ko yetangasa asingo dikoya korera lakini tingo yetangasaga aiga nacha tusaidio mwana minto omuntu mwana nari gwakwana oyo seito olioko banjere no kwamenyete oli no mwana my brother minto gere para mate no manyete thank you so much ono is nandi gwakwana no muiri no yo no muiri ona ayigo no chenga automatically no muiri one ayiyo nto gambe ngora ono aba minto abageni mbali mwacha ko konya mwana oyo minto Doris manyeti I'm sorry I don't have a wrist bageni bali gaiga lakini tianda angeri ngabageni bacha gaiga singe njo mwana oyo minto tuacha kumusira moro mu agere mutinene mukwane 1 or 2 before to tracha ka the important ceremony bali moro roga kinjugocha please nchuagere mbali baga just na minute I got to call a function. Okay. Nje na bakwa ni mbia mole. Ndara otamanyeti katigaba kanye baja. Maria tankor ku Moses. Yo bwanunda. Sa. Nje na ikira uno yomo bwabageni mwana yanchigete. Naende nabonde one of the mentors mata ando bara bakali bintu bakolekana abane bara bagwete muna chimbe chingo chirikoliera nsi bintu benya kuma mugondo. Ono uno mugako yo barengena nya kundi. Naende nondo yo mobo asogotiro mwana ibuna pastor akwana. Naende nabondo yo mo asokora ngomwana onere mbiyali. Buna nayoro yo mobo. Naende ntokena okwana yamyamu wa turandiri paka naite no murandi lakini alenga bona tinda akora kende kera kwana ana ratinda akora kende pi so mtu akabera komo na akamenyere ringaliria kerbo kwa goja kwa akaterera keiga konya mwika turabera tata bono chie to kabera so I thank the Lord for that aro tabarende abandi tubwata amagororende ngakibona twakorire abari maite ntabantu batasukira kiro muntu okumire ngenje kwa turandiri taswa batarasuka nari muntu ego soka tuwakorire watankora ndiko semeru iriye gari abaire bamanya kogenda na nabo geko bintireyo
so moiko itigakunekero yoma gatukorwa kero yoma arandie nte no bwanjani bwo manene aretire na siringi 10 rende tokojo mwana oyo munakwenda ndagitari njira botore nere andonsi munakwenda urwa karwete Nairobi basande batokonyire sana bisiringi twarasangere paka abantu babori mu cyanga baka gatatu batebe to cyanga baka kane ainya turi korwa sie common balinya saa ile baru ibindi bindi so I thank the Lord for that na ende tiga to sira na gatoro chaine rorio go ntika kinjande gete kingo kuocho gole sandu kingiyo cha konkoni to no tiga chise nchindie so tiga to konya na gatoro chaine na to sira na tiga nya sawa sen nanje tigamba kwani elia kabere bwairire bia abaminto mbia mole gochiabwe gonde yesomo ayari nje tindi goteba gosena magani nde kiagaro yo no moigwa no nyata ari kondangeria nabona ari gocha lakini nantebeti igona ande nachire principle mbia manaso goika principle tato mwabo no yo minto tato mwaba no yo minto igobono omongi no koro kubabo mwabo igarwete igaro yo mwaba tata kuruka igobano no yo minto tata yo no mwana one tato mwabo no yo minto twachire gaiga nyasaye tigatokonye torare gitobwate tobeka egaro mwana yanyako anyako bora mariogo tigomane naba kwa sengenje chinsa tigatogende bwango niringa boirire bia gonko ira neri nyasaye ngambi yamono asengencho yamangana manna yakorera aseri tuko ria rero timaeti ngonde nare nere otwara ose ogoichana ime ya asengencho yebiko ne bia korekire rituko ria rero onde naro buna nje nare bire mai vinge gosabare mafu abange ntanya komanya konya manyangoranga no mwana oyo biekando onde nare gosinero okumibo bono nabo tole no mwana oya maria tampati shepa timaiti ngaunde naro tamanya akini maite ngatomanya ine abageni batakore batamanya abange bono yendo kende nachire komanya nyam konye maite soba niringa by the way mpaka bono akara ntwara abanera ali kirubegeka lakini bono lena nachire komanya ngasoba nyaramba na ayo na mangana nya saa akorire amangana manene yogocha komanya nali tukori arera asengencho yokwariga ni uko mwana oyiga asengencho yoborweiro boyiga bono ngwire na nsemo yo mwana oyo njende pati shepa kriment kurumo inae kenyoro lakini naende omwana oyo nabonde amonere nabo igo ni gondo mogeni ebwe tukori arero nonye twarenga ase kambi bono nabo tawatana kebitoki birabi nabo birabe mbibora lakini kwanza nimboli obonene bono nabatoke nenya saito ngambia mono kerinya sara twanzire tokora aseri tukoria rera sengencho komosira tato ito anyale ko bakago senikero yamo yora kuneke asengencho ko kunu yoko rusiringi ya ibere siringi ya mo isano erinde ritunya komosira nera kore kinere igubu ya sengencho yobogi mobo igabuna na intu tamenyete igo nabatoke sabira namaya ekero to genderete na saito andra kwa mona intu go ikatwa ko dasire tere eso motori. Kwarosira yena guchandika motebe Yesu mosari umanyire torina mosani onde bunere motebe Yesu weka abana banyasaye tigamba kwani mbiyamure nche moma entabia ande no tokomerana na inoa kerengaki Doris neipi neri totarara na mono lakini rende na ikira gwetera somo sani o omo MC okero omanga word korengana ne message kwa muri keretenga no bwata bageni aiche kubakwanera na iche na achire ribagaria ya senjo jikambi kyarenge word rero chiko era nechi nyinge no aminyoka nande tamaete kero kende ngomoroberi no ike bakachinse china bayare konyare kana ikere lakini rendo ranga kindo
nabongo nyara kukuona bonarenge sasingine ojo kukuona gose bono yo egento karo kigiankunira senkoro Richard yo kerana iretwe kongele siritangani pi menyenya 2005 tuabwate omo pastor kuruku Richard yani choche morara ondieki arandetie etaito yarote abanga when the fullness of the time come Galatians 4 verse 4 Richard yo na njetenga kumbe birama to bachayamba bugate chinguru sana igaga ikirobeka okamaboka berense igwimuka igoro omanya gonjukana raundiga bono nikitwarure marogoba tokwenda chito mwari korara tono twagachire bakasa korara twataga korara buna okore bisaisi indi kanya kongo esegeto Madam Morin merena aramu mera sange amatanga nini egasirio moneno gokora tonyarora kobe yabosa mbere memo kora nemiya andere ronje ni district yane nanya korora abantu baremerere tibuna baremerere tirero iga tinda abana bara najire kuri osemba bwate na nechitamos amache bagonya konyo bakirete ondetari okonyegera tinanya korora esamoni engabuneye abantu toturietega inkekege kongoroki ino nabantu bengencho asense rero ne sabatonje tinje tisiasa kurende ekigioka karo kyo konyorango te abantu botambe onde bwensi uigwete ngebiagaso mbiro onde no eno yo tagete gotenanera aburi no eninje ningikante nenera tirigoro mandi kante benga na isanire ngoche ground tarbo kero na chire ground abantu bama kurigereria naba Kristo twababeka samasaba kero basabeirwe omorayo koraki otoka lakini korwono baka tweke 2022 akisa bali eteri ndambe tigatora akora magenderero nakonya kuarika ni nabali banda bakubori ntubo mugambi bono karobis nere tigaguri bagakore gasi nabaraike barobis gose bagusikwa biyamono igogitorarwe esadaka ya eneranga nabongo nyara koba nkonyerwa kero turange kurwa esadaka thank you asiribaga Moses anyway Anche tigangira libageri abana banyasambi etole etolie moko bweli tukolia rero okay nyamunyam moko yone nkomoruka no yo mintare mugambi mwana mintotoris estoli to buate ntambe na toris yere nene kanga na toris momoro chiga toris kanga itete kare ono emyakore 27 abekire nyagitari ataikobokia arochyo mutwesa arochirioka ariema ono gutokona turenere igarioka iga igokwana ke iga muigwe bororo boragu omonto barenge kome kodi ego komonyeru mwana oyu mino no mino emakogoti minto yentonkera kiagurwagu abekire muturugoragu mutakora arangereki kona kukua nari lakini baba mbiyamona biyamona soko nyuwera ntwanyorte na kantu getiga nga otande kire myaka 3 ngatiganywa karia wakoreki akwe lakini Nyasaye na makonyete kwa murusetie birengererie byo tukana okore gosori gucha buna twikire myaka yiga twaitira atambe ani kumbe Nyasaye na abwatoro muroberio agogweti no enaye oro burabugiti intonkera korandia iga mutaruchini nyondo rande ukagirete ngumuntu taikunyaranga na bari go atugutua guo Nyasaye na abwate nchira no enaye asore nchira nere akobegetore gago igenta akoribe uturangeria bamu abogocha na gwikiresa ikire na ndare moya reriti iri konyobwira na nire nanche nkoigubuya rero nkogo kigunero mono igondo mogeni oye ndesi brother yae nende bono na bondo che bwirio bumbya bole tiganya saba konye mwana minto bya mono kwaletira bagani minto ona tigatuwe aliganie tumanya bagani bainto ba minto bali chinsema atubatebi na barobu babu atuburabu nobu igonjereri kwa go takokora ya saitani yarenge iranigwe sana esere kabisa mwana wanyondo kale nyomba nero lenga tinga tigeite isasa leti yaso byo wanya sa biyamono yatukubwatisie andi tobwatisi kumoranje mwana no minte saikire
abongo tengo manene tigabaku bia mono Marieta nyakundi ngoro kwa rebeni no yokide gu mwana no minto nyombe enke na into nyombe na bia mono abagani mbakwane tibia ono yamba tebi nganchara teyo no nyini nche njare buete lakini lero tinye igweti asinge nja mangana nsa naende nchara ya sira bona lingana likumbe na lienda gere nene ono tigango tokole as a function timanye tie Okay, omwalimu mbia mono, mwalimu nkaete no maete naso naliringa. Naso naliringa. Ande iringa inche narosetie ekwale yale kurukwe bikoroto. Nkarusia abantu bali bale kunywa amaruisiko togotera nabwo paka ngabalete kanisa. Igombi mono. Bono abantu bali baito nintu togochaka. Abantu bali baito bali mafu bali baminto na tuate banetie ono omanyana na eroko igora to manyego chaka bas omanyene gaite na eroko igora ya baba doris bono kyobwate manyete gaisara stepuna de galio karakini otoire shilingi 200 tokati yamone biamono yamono sana bali bamu abo bono bacha kumorora bacha kurua asa anaalia nchungo go chabono morwe kieno ma na nyamunyamu konyo manyete okera kwara ndia naro tinga naye mbono gwacha akiri gocho bongo mwane ngano ulimanyete otoire nere shilingi 200 ano muirio manene igona akamororire iringa na manyete wote bono gwacha kwarande paka na kuminga ibono kwarua aigwatu mukurua je naranga no mo pasta ke toto mukurua sa tu mukurua tambe santa inya munyamu na manyete ga iringa seito akene pikia mangana kono mbono igangante nene sana na achiro bongo bwane nganya munyamu liko nyama nyito iringa pia mono sana thank you Yukio Kerio otere nere shilingi 200 pia mono sana no bara mase grupu eyo dine tinya chae nere otere shilingi 200 pia mono sana baminto bia mono oyo diuki no tole kanisa yemo line tinya chae tenena ntaite introduce abantu bane oyo na mbatoreterete kiumbe kuru Nairobi ge kuru kufiko cup kia abantu babwata oborema tokumwakira mbia mono batosomi na toko gwetenenera nandi mbato abakemetana ase group yaito tokumata mbia mono kora igalinet next round mukura mukero mura muganie abagocha bakwani pia mono Frida Kirubo nero toire shilingi 200 pia mono gesanda nero montre boyo kura mubugulia kirengaki nero toire shilingi 200 bono pia mono molini ochire simime ocha nonte molini rengachire Grace on salt nero toire shilingi 200 pia mono Grace Margaret Kemuma nero toire shilingi 200 molini nero nchiro chiri 200 okay Grace bakorreiga Grace oyo igare kerubogieta yaria aria kero motegeta abana baino bagendo uri nere mokonyoro bakorreiga no muntu muya sana iga abantu balimo bwata abana motegete basome ire kerubogieta yari seito no akorukurumbia mono naende kerubogieta ya kero bana bachiro ese kali ngwakanere shilingi 30 tago tiga abana bakole skulu isiko yabagendo basomigwe egere bachiko tokonya uchusi banyore ku ali college naende oyonde naende otigara yes my son
Umuro nero ngeira umuro sino yonde nde yati ngoko gesa 100 na nje ganga 100 mogese 100. Namogese kiaveri 200 buna abantu bakarule mbia mono sana. Uno mwanafunzi wa university, Mbia Nairobi mono. University, igacherusa. Ero ko ngendi goja. Aha. Mwako wenya kundi tu amanyanete myake mikuru sana. Myake mikuru sana. Mbia mono. Otoire shilingi 300. Mbia mono sana. John Atanja na mumaite kurukare myake mingi shilingi 100. Thank you so much. John. Aha. Fanis mbia mono. Fanis nero otoire shilingi 300. Fanis mbia mono. Fanis nero na mwarigete. No musani mbia mono na ndo chire. Moses. Mbia mono asemere membia. Moses otoire shilingi 400. Mbia mono Moses. Oh yes. 500. 500 shillings. Mbia mono. Okay, oyo minto eno kweno kuna alenge chikambi, otwalenge nera iga ekerubasidi andi gamya kuchi kambi ende. Igo nale bisi konjo kana korega asiyo monene ngakie okorwa chikambi kona kubabwatesia. Ya kolega asingia. Mbia mono otoire shilingi 1000. Mbia mono sana. Na umwana oyo nero yereta abuya nero otomentre shilingi 100. Mbia mono sana abuya. Batseba nero otoire shilingi 200. Mbia mono Batseba. Mbia mono. Daniel ino moiri ono imomono ino mwano mbia mono moiwo inanko onje gale anko yane magukuru one no arwete sobo Daniel igare oyo mwabo ise Daniel yo mwabo tato mwabo ono brother and sister go moiwete uri no mwana buo mumura nje no mwana buo musubati basi mbia mono shilingi 500. Mbia mono sana. Mwako kurugusamyo chanda. Otomira shilingi 500 ujia somo kachiwe kanisa igo Agnes igo no ochire mochirike isenga na Agnes uchibwate shilingi 500. Mbia mono. Aha. Naendo onde iga Vita otoire shilingi 150. Mbia mono Vita, may God bless you. Naendo onde naro nere. Mbia mono. Koranga tokonyo mwana oyo Doris. Nere isaneke nga. Bono tiga baimo ke kurrogoro bonse. Bono nchugo cha mwensi. Onde bwensi o. Monta kuno mobuko ye. Ole willing. Asese niyo mwana Doris. Mbia mono. Tango wasese ni ukwa. Pepe likwale go chikogole chumbi gaki. Mbia mono. Eliende yonsi kwale go chikogora kende. Ellen yotoire shilingi 100. Thank you so much Ellen. Ellen mbarikiwe. Inchubono mwezi. Inchugocha. Inchu kapisa mwezi. Inchu mwezi. Mbia mono abantu baitu bandereta gocha mbia mono. Mbia mono my brother Stanley yotoire shilingi 100. Mbia mono sana, mbia mono Stanley nyasati gagosemi. Mbia mono. Mbia mono anti na korolire. Karibu anti. Karibu mbia mono. Mbia mono. Vire shilingi 200. Mbia mono. Irangora. Anti. Oyo nera antiane nero mwana no yoye orete shilingi 200. Mbia mono. Karibu sana. Ngoma nyete lakini ende kuwata konyere shilingi 150. Mbia mono. Mbia mono sana. Asante sana. Yange na mbia mono shilingi 100. Mbia mono. Karibu. Mbia mono. Oyo nero tenene pe disability ga kanisa. Igonto cheto. Eto tagete gente que tú abe ka kebe. Kerebi kolega asiye. Maigama. Igo. Denda nande balende bonsi ya disability lakini yasago. Amina. Kuamua kolega. Mbia mono. Shilingi 50 kerebi atoile. Mbia mono. Just as shilingi 100. Just as mbia mono gani. Okay. Omo Joel shilingi 100. Principal, omwana oinero yo no moke. Yo. Recho. Recho. Niangalie. Mbia mono. Mbia mono ante blinkirasi verale. Thank you so much Recho. Recho atoile shilingi 30. Mbia mono sana, mbia mono.
Beatrice mbia mono shilingi 50. mbia mono. Dina 50. Mbia mono sana. Abantu ba minto gaki. Ondo tigarete naende utagete kwa yo minto do risho ko seseniwa. Egeranya ale konyore pesa kugura chintetere ko kiernya gitari. Asa matukaya makong. Ngotigarete. Ondo tigarete. Twale gosaba. Ondo tigarete. Abantu ba minto. Ondo tigarete gaki oyoro. Yumantara aru echiane nkole tokole. Ngotomwa. Oyo tomwa chegocha. Oyo tomwa chegocha. Oyo tomwa. Oyo tomwa chegocha. Oyo tomwa chegocha. Okay, mbia mono. Bono. Ono. Bari batumire digotiga somengo. Bari batumire. Maraiga bari kwatyo moroberi asensemo ya live tokinsemo mbana igole Nairobi. Ota boseni gwa samarandia mayako kubuna Dr. Vincent Masira. Utumire shilingi 200 through M-Pesa. Amen. Ara igole chinsemo cha Saudi Arabia. Akoro kubuna Violet Akama ota boseni we sana. Utumire shilingi 200 faya M-Pesa. Amen. Ara igokoro kubuna Rose Makoli. Autoka chinsemo cha Saudi Arabia the same. Utumire shilingi 500. Amen. 50. Otavire moseseniwe. Amen. Iga abantu baitokora ngumbu nasati gaba siseni mwana rongere shilingi 80 mbia mono mwana rongere shilingi 80 ga mbia mono asa bali ba tuma kibasa kuri ambia kuri kinse jaisu ko mbia mono basiseniwe na ordinaro na ndo tomwa otigarete usondo gwete ngabesa na igweta rugento kende gyos no ne shilingi 10 onye isano oja so mwana Doris ordinaro bas oikabo Doris wano mate ngitiandu chiana garan kolita ibona nje mbia mono obere ga konga kiresimi na limon ko nga kirete ogante vinya gitari yogo chinkanyora ngati mbwate namuna lakini na gotomerete 2000 na alero inko mwana no muyale donko mwa 3000 shillings mbia mono mbia mono mwalimu we principal mbia mono yasa tiga konye mbia mono gakire yonsi gwatu mujando koranje simyo mwaka ngakwa to tiga gwaka mbia mono ande agukwana bya sana agukwana niliogirigi yapa kana iwungu mwana minto boli onkwani gogendera boigo yasa tiga goseni mama ninjengikika mongina mbolinga kintara ikakara kininjengike ona so bwenge kati abantu ba minto people living with disability abantu bamenyete no bulemafu unoyo nyamunyamwakwana n'abange balensi kibale yange na sei no bakonye nande basabiri kali ngaba bwate mekifuna nyamunyamwate abanga tategetie aroluma abera igento yuka nkelinga namasabo basabire lakini babwate si asiba mukunyara igabanta aba n'abana banyasaye nande gasi bagokora bune nyamunyamwakolire abande batulensa tutanyare gokora nande tutakore nyamunyamu nyasaye tiago sisenie naende ogendere gokora gasi yo monene emia monene ataraika egere tutoleke togenda iguru baminto lendo kwegena isafari togokia ntobasi gotigaranjira kimuranje yatwe tutabuke safari ye togenda iguru turworo totera gotera kuri gokwariga niyo monene keragocha nyasaye tiga basisini. Okay, mbia mono sana nanje nabona abora ndute ikindi nakupiringa abantu ku Saudi Arabia batotegerete ande batoligerete nduturantoroje naendo mwalimu ere njabana bano babere bagosoma gesure nano mwisho na gosoma gesure sai manya umwalimu ogosoma kasobo otamanye no yosoba no yonkari tata igesure yo koiro mwana igenga academy obali mo no man bali basomia bano competition ya yeri gone misko ya ye ko bayigoro wetano enye ikuro ikoto bwate mwana yo bagisigesure sure naende mbuya akwira abana baito no mwana obwato mukitaye korubosa nje na muretere gento naki mwalimu kwaru bya iga ni momente mina magosa labe kai mwalimu bya mona enga mutore bya gwatoira bya man egento krene bakubatebya abaiboli ntwanje tigoseli bana ku ruskuru itaina cya yagesure
naende gotore setting abana ndi bwese osomerege sure anyole certificate yaye tali omwana ogwaka ne fees no mwibuli ogwaka ne fees gose bono omwana omana ko certificate yatangwa omwana otigara gukora form 4 emyaka osire tanareka certificate isekirira rali esukuru ngatanga se emyaka yarire 3 oyo omwana ndi bwese okorete kuri esukuru tigachuje certificate yaye lakini abantu bobwanga yaye parents nimbwate omwana oyo omugakite 3 years egonya munyamu ako nkamwa certificate abwate parents yari gwa 58 ekero namwagenda mutienyi toere ti atranyore gasi ya sekali agakeneri rube rie sekali riri kire boli ngwairwe gasi nkaruo ronka mwana yakalira akorero bisinga kyachandikire emyaka kuri 2013 paka bono 2021 yakenore gasi mwana yiga mchenji nganchingiti yankole yanenga tebanga kurero certificate mwana ndi gwensi okolire ocho umwibuli ocho eko ate mwana uri gwakana no umwibuli mwibuli yache moya form arosi agreement ne skuru ndi yako cha gwakana na alikan 2025 tegoika onye yesu tanacha basi umwana unya samo konya nyolega sta kubati si mwibuli yaka ne fisi yeyo ngo mwana ndi gwensi okolite kuruge sure certificate yero ro yerusio roro egere okonye kenaye ya mono. Okay, Biamono. 3:09 p.m. To hear your notifications, follow the notification Okay. on your phone. Biamono. Bono, wikira igo. Ntosesenirie. Tutayete gutimuka chida ikanke igo. Alafu tumenye gucha. Ababami ntomba bwate egendo tokuruka ushuda. Kero yomona kuwa nena kianyorete obolema. Na nena kinyasamo konyire paka muna ikireiga. Nto gwancha moro muirane nonye chinse chaerire. Egere tukure tugende Biamono bono tiga tutunene tusabe asengencho yogukura egepindi ekeiga madam nchigo cho tusabire madam oyo nere mwanjete sana kina murange iri asega kuminyoka nande ntu arenge koma ali chikambi chogo no tu amanyanere Biamono. Tusaba asengencho yogukura tato mwana omwiko mochen twachira sora sinse chiga Biamono tate kiagera kwa beira monaintwe kurwa semambia watorendire toigure ringana na kubwa mono munyamabira amange noro chekirenga yatoreta yasaone twakorira stoko nyara nabo igoe kero mwana ominte gweto baso muberoye ekitwarure yasaito twasabiro giseseni naba minta baiga munyamabira amange baogo semeria na intubo igo balitore buya yasaito tigatomanye nga ntubwate na intubo bole mao wao yasaito tokunekero yo muito bono iga kwenda tore gotigana sengencho kwenda lunch kabamo na intwe na indo toirani buya twasabira ya makagwenera sore se oborebu mwana Yesu Kristo yorambole. Okay. Ankongotero mugasongoterande lino komonatera Morini taratera amatera ntuli koirana na matera osimono morini ngotera tole igo gakimoko genda mote bana moche bwango osemuikaranse njarateri kuri muntu igo Biamono nabaga ne iria maya yasaba sesenie na inde muirane machi ngingo kora tura kapisa igo bali moka gete ntoli gokora ngocha to nero to gochakira Biamono. Ejenale koira ne Biamono ase abagani baito abantu be radio Biamono naenda ase ogosangereria oko Biamono ase mwalimu enje kwandendera omwana ali gesuro kurukala bwobwengi nagraduate tasire nakolete university Biamono kwa mulende emyaka 3 omaite saruta nyambali okamukonya sana nesako senae igo abantu bonsi etura paka marogoba bali tonmerera tinsa machi nguchare tonywe nasaba seni tigatoromererani nochega igangote bunga ndaboli Madam Doris arwe namba ya M-Pesa mbaro baligereti bagote banga obakonye namba ya M-Pesa nara igo kurukuna morini bitu twachanera galia dochobekira 1000 through M-Pesa yao andengote bunga waina nina namba ya M-Pesa onea
Kwa majina ni Doris Moraungubo. My contact number ni 0713 39 20 16. 0713 39 20 16. Doris Moraungubo. Okay, mbia mono sana. Moses niwe. Bono nabo mukona kubikirwa matera buya nyagotera. Ekero tokanyete break yenkeigo. Egere toirane. Twabaga ni iria maya. No turamoga. Mbia mono.